Թորոնթոյի Հայ Կեդրոնի կողմէ բարի լոյս, սիրելիներ։ Հայ Հորիզոն հեռատեսիլի յայտագիրը կարելի է դիտել ամէն շաբաթ օրերը առաւօտեան ժամը 9-էն 10։ Նոյն յայտագրի կրկնութիւնը կարելի է դիտել երեքշաբթի օրերը կէսօրուայ ժամը 12-էն 1 եւ հինգշաբթի օրերը առաւօտեան ժամը 9-էն 10։ Կարելի է նաեւ բոլոր յայտագրերը դիտել այցելելով YouTube-ի կամ Facebook-ի մեր էջը։ Այսօրուայ մեր յայտագրի ընթացքին պիտի տեսնէք Թորոնթոյի Հայ Կեդրոնի ամառնային փառատօնի կիրակի օրուայ նախաձեռնութենէն բաժիններ եւ Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ կազմակերպած Վարդավառի ջրխաղէն մասեր։ Յայտագիրը նախապէս պատրաստուած ըլլալուն պատճառով լուրեր հայրենիքէն բաժինը պիտի չսփռուի։ I'd like to take this opportunity to share the stage with a few familiar faces. The first of whom being a great friend of the Armenian community, Mayor of Richmond Hill, David West. Well, thanks so much, everybody. It's really, really great to be here. What a beautiful day. Wow. I'm not sure who you arranged this with, but keep up the good work. It's really wonderful to be here. It's such a dynamic, fantastic community that we have here in the Greater Toronto Area. And it is so fantastic to see that culture and all of the great things in the Armenian culture that make this a great city. Lots and lots of smiling kids, and that's what summer is all about. So thanks very much, everybody. And for those of you from Richmond Hill, I'll see you around town. Thanks a lot, everyone. I would like to thank all the volunteers, the president, and everyone that has helped to make this event a success. You guys have rocked it. Every year, the bar is even higher. And with all the children that we have, you guys make everyone be included in the festivities. So thank you for everything that you do, and thank you for having us this afternoon. Thank you. Շնորհակալութիւն կը յայտնենք փառատօնի յանձնախումբին եւ կամաւորներուն, որոնք ամիսներ անընդհատ ծրագրեցին եւ մշակեցին այս փառատօնը, եւ որոնց անզուգական աշխատանքի արդիւնքներով յաջողութեամբ պիտի պսակուի մեր փառատօնը։ Շնորհակալութիւն նաեւ փառատօնի ծանուցող անհատներուն եւ հաստատութիւններուն։ Այս տարուայ Platinum կարգի երաշխաւորներն են Laurel Jewelry, որոնք նաեւ հայթայթած են փառատօնի վիճակահանութեան նուէրները՝ KRG Insure եւ Treadmill Factory and Fitness Factory։ Նաեւ շնորհակալութիւն կը յայտնենք մեր Gold ոսկի կարգի երաշխաւորներուն՝ TOK Coach Lines եւ Hotspot Auto Parts, մեր Silver արծաթ կարգի երաշխաւորին՝ IDA Cassandra Pharmacy, ինչպէս նաեւ Bronze պղինձ կարգի երաշխաւորներուն՝ Paylight, Fresh Burger, Avanesi Giordano LLP, Gem Lab, LVM Tech, ONQ Live Entertainment, The Medicine Shop Pharmacy, Sabunji LLP, Westminster Auto եւ Elite Royal College։ Բայց նամանաւանդ շնորհակալութիւն կը յայտնենք ձեզի, սիրելի հայրենակիցներ։ Ձեր քաջալերանքով եւ մասնակցութեամբ կը ծաղկեցնենք այս շաբաթավերջը։ Կը խոստանանք մեր երթը նոյն թափով շարունակել, որպէսզի նորէն հաւաքուինք այս համալիրի բակը յառաջիկայ տարիներուն եւ ապրինք միասնաբար հայկական անզուգական մթնոլորտով։ Իբրեւ թորոնթոհայ գաղութ, առաւել բախտաւոր ենք, որ մեր տօնախմբութեան կը մասնակցին ակումբի թիկունք կանգնող զանազան քաղաքական դէմքեր։ As such, I'd like to take this opportunity to share the stage with members of government who remain steadfast supporters of the Toronto Armenian community. First up, I'd love to invite the Honorable Dr. Helena Jaczek, MP for Markham Stouffville. I think some of you may know that my involvement with the Armenian community started when I knocked on the door of one of the most senior members of the community, Mark Atikian. We've remained friends now for 20 years, and I'm so delighted to see not only, of course, Mark, but so many of you here today. This is the wonderful thing about Canada. We can appreciate everybody's culture, come together, celebrate, and yet remain very united, of course, to Canada as our home country. I'm delighted to be here, and I have a certificate to present. So I think Hovi is in sincere appreciation of all that the Armenian Community Centre does for the community here in the Greater Toronto Area. Thank you. Appreciate it. Appreciate it, yeah. This year, I'm very impressed with that, you know, trackless choo-choo train, because when I did my summer thing, Summer Fest also, that actually the whole family really enjoy it. So enjoy the music, enjoy the good weather, and have fun, and let's celebrate the Armenian heritage together. Thank you very much for having me. Thank you very much. Good afternoon, everyone. Բարեւ. And a warm welcome to Summerfest 2026. And I want to say a special thank you to the Armenian Community Center, Karnig Hazarjan, of course, the whole organizing committee for once again putting on a fabulous festival here, celebrating Armenian arts and culture, celebrating Armenian food, and just bringing together the Armenian community, certainly from Markham, but right across the Greater Toronto Area. And I want to say a special thank you to the Armenian community in Markham who continue to contribute to the city of Markham in so many ways. Mark Artikian, who is here, Mark, to you and to so many who continue not only to advance issues and advance progress for the Armenian community, but get involved in so many other events in the city of Markham. So thank you for the way that you're building bridges to other communities, and thank you for your strong leadership. Also, in a few weeks in the city of Markham, we're very proud to be hosting for the next 5 years the Ontario Honda Dealers Indy Race will be coming to Markham August 14th, 15th, and 16th. So if you like to be outside, like to enjoy great summer events, come up and enjoy the Indy Race. We've got a beautiful new track area for this race, and it really is going to be spectacular for the city of Markham. With that, I'd like to present a certificate of appreciation to the organizing committee for Summerfest. And can we just give all the volunteers a big hand? Because without them, we'd not be able to enjoy such a beautiful festival. Բոլորի կողմից շնորհավորում եմ Ալի Էհսասի, Honorable Ali Ehsassi, Member of Parliament for Willowdale, ինքը դժբախտաբար քաղաքից դուրս է, չի կարողացել գայ, շնորհավորում ենք ամբողջ այս մեր հայ ազգի գեղեցիկ organization-ը, որ ամէն տարի կրկնվում է։ Ծափահարութիւն, Յարութ Փամպուքճեան։ Ու բացվում է առավոտը մեր լույս քաղաքի վրա, զարթնում է Երևանը, խորը քնից գիշերվա։ Ու բացվում է առավոտը մեր լույս քաղաքի վրա, ու զարթնում է Երևանը, խորը քնից գիշերվա։ Ժողովուրդ, ո՞նց է։ Քեզ բարի լույս, օրդ բարի, իմ Երևան սիրեցյալ։ Քեզ բարի լույս, օրդ բարի, իմ Երևան սիրեցյալ։ Քեզ բարի լույս, օրդ բարի, իմ Երևան սիրեցյալ։ Գեղեցիկ է Երևանը, նման գիշերով, գիշերով, շատ է սիրուն մեր քաղաքը, հազար լույսերով։ Գեղեցիկ է Երևանը, նման գիշերով, գիշերով, շատ է սիրուն մեր քաղաքը, հազար լույսերով։ Քեզ բարի լույս, իմ Երևան սիրեցյալ, քեզ բարի լույս, իմ Երևան սիրեցյալ, քեզ բարի լույս, օրդ բարի, իմ Երևան սիրեցյալ։ Երեւան, քեզ բարի լոյս, օր բարի, իմ Երեւան, շին Եսայի։ Ժորժ ջան, շատ ուրախ եմ, որ մի քանի տարի յետոյ նորից յիշեցիք, որ Յարութ Փամպուքեան անունով երգիչ կայ մի հատ։ I love you too. Շատ ուրախ եմ, Ժորժ ջան, գիտէք, ես քանի տարի արդէն գալիս եմ Թորոնթօ, Գանատա, բոլոր քաղաքները, բայց ճիշդը ասեմ ձեզ, որ իսկապէս կարօտել էի ձեզ, եւ շատ ուրախ եմ, որ այսօր այս պատիւը տուեցիք ինձ, որպեսզի նորից երգեմ ձեր համար։ Բարի եկել բոլորդ։ Այսօրուայ ձեր երգիչը ես եմ։ Ուզէք, չուզէք, ինձ պիտի լսէք։ I love you too, guys. Այս երգը պիտի իրար հետ երգենք։ Անվերադարձ, անվերադարձ, մի ճանապարհի նման, դու անցար, անցար, մի անդարման վէրք թողիր իմ սրտում։ Սպասեցի քեզ շատ երկար, չեկար, ու այլ կեանքի ուղիներում դժուար հեռու յուսացի դարձեալ հանդիպելու քեզ, բայց աւաղ մնացի ես միեզանտուն։ Մեր սերուն արցունքը գոյն դարձաւ։ Մայրամուտին վերջին շողիւնը։ Անցան մեր սերուն արցունքը գոյն դարձաւ։ Մայրամուտի վերջին շողիւնը։ Անցան օրեր, օրեր, չմոռացայ ես քեզի, սիրելի, ուսերու կարօտը սրտում պահած, քո ջերմ համբոյրները չեմ մոռացած։ Աշուղեան նազ ունես, որ զանգը ինձ համար, վարդավիկ ունես, հոտավիկ ինձ համար, աշուղեան նազ ունես, որ զանգը ինձ համար, վարդավիկ ունես, հոտավիկ ինձ համար, երդում եմ չեմ դառնար, ապրել առանց քեզ, երդում եմ չեմ դառնար, ես քեզ եմ սիրում, երդում եմ չեմ դառնար, ապրել առանց քեզ, երդում եմ չեմ դառնար, ես քեզ եմ սիրում։ Երդում եմ չեմ կարող ապրել առանց քեզ, երդում եմ չեմ կարող, ես քեզ եմ սիրում, երդում եմ չեմ կարող ապրել առանց քեզ, երդում եմ չեմ կարող, ես սիրում։ Ամեն առաւօտ առաջալոյսին մտնում եմ հովին քո ճանապարհին։ Ամեն առաւօտ առաջալոյսին մտնում եմ հովին քո ճանապարհին։ Այգու մէջ մարսանում, ջիգարն դասանում, այգերման աղջիկ, իշտադեսանում։ Այգու մէջ մարսանում, ջիգարն դասանում, այգերման աղջիկ, իշտադեսանում։ from Australia, K-Vision. Hello, K-Vision. Nice to meet you. Hello, hello. Lovely to meet you too. So, this is your first time performing and visiting Canada. What was your first reaction when you find out you were going to be performing at Summerfest? Oh man, it was such a great feeling. You know, we don't have anything like this in Australia. So just to see this and to see the strength of the community here is, it's unbelievable. So, yeah. So you are both a DJ and you're a trumpet player. Yeah. So where did you come up with the idea of combining both of those in your work? Oh man, I mean, well, I started playing at around 8 years old, then I was DJing at 14 years old. But I think the first time I saw it happen live was Timmy Trumpet did it. And he was an Australian DJ and trumpet player. And I saw that and I was like, wow. But I didn't put the two things together until maybe my early 20s. So it took a while to finally put it together. So, yeah. What has been your favorite part about Toronto or Canada in general? Any sort of sights or anything in particular that stands out to you the most? I mean, this might be generic, but the people, you know, I think it reminds me of home a lot because, you know, I guess we're part of the Commonwealth. But I feel like I've been really welcomed into the Armenian community here, and everyone's so nice. And yeah, I feel like I have another family now over, you know, 24 hours of travel. I have another family across the world, so it's amazing. Yeah. Well, we're so happy to have you here. Thank you so much for joining us, for traveling all this way to be with us here. My pleasure. And we hope you have an amazing time. Thank you, thank you very much. Thank you very much. Ժողովուրդի ծոցէն ծնած, անոր կռուին դու միացար, Հայաստանի ու հայութեան հաստատ կամքին դու տէր դարձար, ռահվիրայի քու կորովը, բուռն դարձար պատերուն, անդուլ պայքարի մտքերը, հարուած դարձար ամէնուն։ Այս է երգը մեր սրտերուն, այս է փունջը մեր հողերուն, զոհութեամբ անմահացած, իշխանացած անմահ։ Այս է երգը մեր սրտերուն, այս է փունջը մեր խոստումին, զոհութեամբ անմահացած, իշխանացած անմահ, իշխանացած անմահ։ Արազի ափին ծնած ընկեր, էն Արազի մենք մատաղ։ Արազի ափին ծնած ընկեր, էն Արազի մենք մատաղ։ Սուրբ բանտերուն տանջուած ընկեր, սուրբ տանջանքին մենք մատաղ։ Սուրբ բանտերուն տանջուած ընկեր, սուրբ տանջանքին մենք մատաղ։ Ժողովուրդ, ուրա, քաջ նժդեհի, ուրա, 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 Դաշնակցութեան սուրը շողշողայ, ուրա, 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 քաջ նժդեհի սուրը շողշողայ, ուրա, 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 հեյ! Դաշնակցութեան սուրը շողշողայ։ Շնորհակալութիւն։ Բարի երեկո, սիրելիներ, այսօր երրորդ եւ վերջին օրն է Թորոնթոյի ACC Summerfest-ի ամառնային փառատօնը։ Այսօր պիտի զրուցենք Թորոնթոյի համայնքի մէջ շատ ճանչցուած երգիչի հետ, պարոն Սերոբ Յակոբեանին հետ։ Բարեւ ձեզ, պարոն Սերոբ, ինչպէ՞ս էք։ Բարի եկած ես, շնորհակալ եմ, մերսի, լաւ եմ։ Ի՞նչ են ձեր զգացումները այսօրուայ ձեր ելոյթին համար։ Իրականութեան մէջ ասի երրորդ մասնակցելս է ACC Summer Fest-ին, որուն երախտապարտ եմ, եւ ինծի համար ամէն անգամ որ կու գամ եւ այս քաղցր ժողովուրդը կը տեսնամ, տարիէ տարի չեմ կրնար բաղդատել մէկը միւսին, քանի որ ամէն տարի մէկը միւսէն անուշիկ է, մէկը միւսէն աւելի քաղցր են, ժողովուրդով լեցուն, երաժիշտները ըլլան, երգիչները ըլլան տարբեր ձեւերով։ Այս բոլորին վրան միայն չմոռնանք, որ այս յաջողութիւնը կը պարտի այս կազմակերպութեան, յանձնախումբին, որ իրենք ամիսներ ի վեր այս գործը կը տանին, որ յաջողցնեն այս երեք գիշերները ժողովուրդին համար։ Իսկ ինչպէ՞ս կրնաք բացատրել նոր սերունդը ձեր ելոյթները ինչպէս, ինչ ձեւի ազդեցութիւն ունին։ Ազգային յեղափոխական երգերը ինծի համար, ըսեմ, պատմութիւն է, եւ մենք արդէն ժողովուրդին կը վերյիշեցնենք մեր երգերով անցեալի հերոսական պատմութիւնը, եւ պէտք է այս մէկը ըլլայ մեզմէ նախնիները, որ կան երգիչները, որ ես ալ իրենցմով, ըսեմ, ազդուած եմ, կրնամ ըսել գալիք սերունդներուն համար որպէս messenger, ըսենք, փոխանցել մեր հայոց պատմութիւնը, մեր հայ հերոսներուն նահատակութիւնը եւ ամենակարեւորը հայրենիքի սուրբ հողին համար, ինչ որ պէտք է, մենք պատրաստ ենք արդէն կատարելու։ Շատ շատ շնորհակալ եմ, պարոն Յակոբեան, յաջողութիւն կը մաղթեմ ձեզի։ Շնորհակալ եմ ձեզի, ձեր բոլորին, շնորհակալ եմ։ Երբ լուսաբացին դուռն է ներս սողում, ներսի հարվածից աշխարհն է տրտմում, իջանք մենք դիրին, կը կռուենք այսպէս, հայ ազգի համար անվերջ ու ես։ Ինչքան պէտք է, կը կռուենք այսպէս, Օրհնանքը տուր մեզ դու իրական։ Սուրբ Աստուածածին եկեղեցին կազմակերպած էր Վարդավառի ջրխաղը Կիրակի Յուլիս 12-ին Հայ Կեդրոնի բակին մէջ։ Վարդավառը հայ ժողովուրդի ամենասիրելի տօներէն մէկն է, որ նուիրուած է սիրոյ եւ գեղեցկութեան աստուածուհի Աստղիկին։ Ինչպէս շատ մը նախաքրիստոնէական տօներ, Վարդավառն ալ ունի իր քրիստոնէական նշանակութիւնը, Քրիստոսի պայծառակերպութեան եւ այլակերպութեան դրուագին հետ առնչուած, երբ Յիսուս իր հետ առաւ Պետրոսը, Յակոբոսը եւ Յովհաննէսը եւ լեռ բարձրանալով աղօթեց։ Հոն այլակերպեցաւ անոնց դիմաց, իր դէմքը արեւու նման լուսաւոր դարձաւ եւ հագուստները լոյսի նման ճերմակ։ Այս տօնը եղած է շատ բազմազան, որմէ այսօր պահպանուած է միայն ջրցօղումը։ Իրարու վրայ ջուր ցօղելով, մեր նախնիները կը հաւատային, որ կը պաշտպանուէին վախէ եւ հիւանդութիւններէ, Տօնին առիթով նաեւ աղաւնի կը թռցնէին եւ տօնածառ կը պատրաստէին, զարդարուած ժապաւէններով, վարդերով եւ խնձորներով։ Այս տարի մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի Պայծառակերպութեան տօնին առիթով Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ կազմակերպած Վարդավառի ջրխաղին այցելեց Թորոնթոյի քաղաքապետ վսեմաշուք Օլիվիա Չաու։ Քաղաքապետը իր ներկայութեամբ պատուեց տօնակատարութիւնը եւ իր ուրախութիւնը յայտնեց մօտէն ծանօթանալու հայ ժողովուրդի գեղեցիկ աւանդութիւններէն մէկուն, որ իր մէջ կը մարմնաւորէ սիրոյ, ուրախութեան, համերաշխութեան եւ միասնականութեան պատգամը։